Сәләм ҡыҙҙар һәм малайҙар. Хәйерле сәғәттә, дуҫтар. Ваҡытығыҙҙы ҡыҙыҡлы, файҙалы итеп үтергә әҙерһегеҙме? Әҙер булһағыҙ, тапшырыуыбыҙҙы башлайбыҙ. Эфирҙә һеҙ яратҡан йылғырлы хәбәр. Студияла Бөхтияр Мансуров Һәм Юлия Хәмитова. Бөхтияр, май ҡашы кеүек йылмаяһың. Ни булды? Һуң һин беләһең бит, РПР, ВПР, хәтта күңелле көндәр булды. Контроль эштәргә әҙерләндем, яҡшы билдәләр алдым. Бик шәп. Ә һин ниндәй билдәләр алдың? Мин дә яҡшы билдәләр генә алдым. Афарин, Юлия. Ә беҙҙең дуҫтарыбыҙ контроль эштәргә нисек әҙерләнгән икән һәм ниндәй һөҙөмтәләргә өйләшкән икән? Яҙманы ҡарайыҡ. Региональ тикшереү эштәре беҙҙә беренсе тапҡыр үткәрелде. Математика, рус теленән үткәрелде һәм бөтә Рәсәй буйынса тормош хәүефһеҙлеге нигеҙҙәре буйынса үткәрелде. Математиканан 5 алыр өсөн 20 балл йыйыр кәрәк ине, ә рус теленән 28 балл. Беҙ бик ентекләп әҙерләндек, уҡытыусыларыбыҙ беҙҙе бик яҡшы итеп әҙерләне. Хатта дәрестән һуң ҡалып әҙерләндек, китапханаларға ла йөрөнөк. Беҙҙә математиканан, рус теленән, тарихтан һәм биологиянан тикшереү эштәре үтте. Тикшереү эштәре башҡарғанда ҡыйын булманымы, ҡатмарлы булманымы? Ныҡ ҡыйын булманы, но һәбәт уйларға, һәбәт тексты уҡырға кәрәк ине. Әҙерлек оҙаҡ барҙымы был тикшереү эштәрен башҡарыу өсөн? Ныҡ оҙаҡ булманы, беҙгә өйгә эштәрҙе бирҙеләр. Мы сдавали всероссийскую проверочную работу по русскому языку, по математике и по окружающему миру. Как вы готовились? Мы готовились очень усердно. С января мы готовились очень слаженно. У нас были такие тетради, мы по ним готовились, делали мини-работы, делали контрольные, получали оценки. Беҙҙә рус теленән, тарихтан һәм биология теленән тикшереү эштәр булды. Был эштәргә нисегерәк әҙерләндегеҙ? Әҙерләнгән ваҡытта ҡыйын булманымы? Былай юҡ, ял көндәргә беҙгә проверочный эштәр бирҙеләр. Рус теленән примерный 2-1 ВПР бирҙеләр тикшереү өсөн. Какие контрольные работы ты сдавал? В этом году мы первый раз писали всероссийскую проверочную работу по таким предметам, как физика и химия. Также нам предстоит написать по истории и биологии. Сложно ли писать эти контрольные работы? И как ты готовился к этому? Я считаю, что данные работы были несложными. Уровень наших знаний, которые дают нам учителя в школе, хватает для того, чтобы спокойно, без подготовки написать. Беҙҙә математиканан, рус теленән, тирә-яҡ мөхитте өйрәнеү фәненән үтте. Был тикшереү эштәренә әҙерлек нисегерәк барҙы? Оҙаҡ әҙерләндегеҙме? Беҙ ғинуарҙан әҙерләнә башланыҡ. Беҙ хатта дәрестәрҙән дә ҡалып эшләнек. Тикшереү эштәрен башҡарғанда ауыр булманымы? Ауыр булманы, сөнки беҙ әҙерләндек. Какие контрольные работы вы в этом году сдавали? В этом году мы первый раз писали региональные проверочные работы. По каким предметам? По русскому языку и по математике. Мы выполняли тесты, различные тесты, и сдавали в виде зачетов. И по математике мы тоже решали тесты, только немного в другом виде. Беҙҙең географиянан бөтә Рәсәй тикшереү эштәре һәм башҡорт теленән региональ тикшереү эштәре булды. Был эштәргә әҙерлек нисегерәк барҙы? Был эштәргә әҙерлек ныҡ ауыр булманы. Беҙгә интернеттан демоверсияларын, варианттарын ҡарап эшләргә кәрәк ине. Һәм бөтөн булған беҙҙең темаларҙы иҫләргә кәрәк ине. Һынауларҙа һынатманығыҙ, афарин, дуҫтар. Уҡыуығыҙҙы уңыштар, яҡшы билдәләр теләйбеҙ. Ә беҙ тапшырыуыбыҙҙы дауам итәбеҙ һәм Сираттағы бик фәһемле яңылыҡ. Әйе, дуҫтар, ер көнөнә арнап әҙерләнгән ҡыҙыҡлы яҙма. Ә һеҙ беләһегеҙме, был байрам ҡасан барлыҡҡа килгән? Тәү тапҡыр Америкала 1970 йылда ергә арналған бер көнлөк акция үткәрелә. Был акцияла ҡатнашыусылар кешеләргә тәбиғәтте һаҡларға саҡыра һәм ул бик уңышлы була. Ойоштороусылар дәртләнеп был сараны йышыраҡ үткәрергә хәл итә.
Инде 2009 елдан бұл күн халыкара ер көне дип игълан ителә. Ә безнең Сибайда ел һайын ер көненә багышлап төрле кызыклы саралар үткәрелә. Хәбәсебез Арслан шундай саларның берендә булып, видео язма әзерләгән. Сәлам дуслар, без бүген ер көненә арналган байрамга килдек. Безнең калала бындай сара ел һайын үткәрелә. Быел ер көненә арналган байрам Рамазан Өмдебаев исемендәге Башкорт лицейында булды. Бұл сарала калабыздың мәктәп укучылары экология турасында бик фәһемле сыгыштар әзерләгән ине. Тамашачылар уларны бик ихлас караны. Ерде хаклау өчен безгә нимә эшләргә кирәк? Еребезгә игътибарлы булыр кирәк, агачлар, чәчкәләр утыртырга, елгаларды бысратмаска, янлыктарда хакларга һәм ошондый сараларды күбрәк үткәрергә. Что нужно сделать, чтобы сохранить нашу землю? Чтобы сохранить нашу землю, нужно не мусорить и выходить на субботники, потому что наша земля дает все, что у нас сейчас есть. Минем уемса, ерде хаклар өчен безгә иң алда мусор җыештырырга кирәк. Көндән-көн уны хакларга, яратырга тиешбез. Надо фото сделать, посадить цветы, деревья, мусор за собой убирать, чтобы земля была красивая и чистая. Байрам бик күңелле барды. Без халыкара ер көне тарихы менән таныштык, бик кызыклы уеннарда катнаштык. Был матур сара безне берләштерде, еребезне хакларга әйләнә. Бына ошондай бик кызык байрам булды. Арслан Махмутов, Олег Кадыров, Гөлгинә Раскилдина, Әйгырлы хәбәр өчен. Афарин Арслан, фәһемле язма әзерләгәнһең. Дуслар, еребезне хаклайык. Тирә-якка мөхиткә игътибарлы булайык. Без тапшырыбызны дәвам итеп, моңлы язмага күсәбез. Hi everybody, today we are English Songs Festival. Сәлам дуслар, бүген без инглиз телендә йөрүчеләрнең фестивалендә. Рамазан Өмдебаев исемендәге Башкорт лицейында яз һавашы дип аталган фестиваль үтте. Бу сагы бәйгелә Сибай мәктәпләреннән, Урал районнарыннан килгән укучылар инглиз телендә йырдар башкарды. Еңгүзәл, һиңә бүгенге фестиваль охшанымы? Әйе, миңа бүгенге фестиваль әлбәттә охшаны. Бүген мин был фестивальдә беренче тапкыр катнаштым. Һин бүген нинди йырды башкардың? Мин бүген I'm not the only one дигән йырды башкардым. Һәм был йырды мин үзем һайланым, чөнки миңа бу йыр охшай һәм мин бу йырды электән тыңлайм. Бәйгеселәрнең һәр сыгышы үтәнсәлекле һәм истә калырлык ине. Жюри әгъзалары яшь йырчыларны баһалап, өч төркем буенча иң яхшыларын билгеләде. Еңүчеләр арасында беренче мәктәптән Полина Воронина, Башкорт лицейнан Янгүзәл Гирфанова, 5нче мәктәптән Ангелина Цуркова гран-при яуланулар. Беренче урын Бәхтияр Мансуровка, Назгөл Халитовага һәм Нәркәс Асадуллинага бирелде. Шулай ук фестивальдә Баймак районыннан килгән яшь йырчылар, төрле ансамбльдәр бик матур сыгыш яһаны. Фестивальнең төп максаты балаларны инглиз телендә йырларга өйрәтү һәм инглиз телендә һүзләрне өйрәнү, төрле грамматик конструкцияларга өйрәтү. Ул йырлардан тигерәк балалар өйрәнә. Шуның өчен без мәктәп күләмендә үткәрә торган ошо фестивальдә былтыр без кала күләмендә үткәрдек. Быел инде Урал аръягыннан, райондардан һәм калалардан төрле
укучыларды сакырдык һәм улар күптәре беренче турда катнаштылар, видеолар җибәрделәр. Шул видеоларды без карап һәм икенче турга 23 укучыны сакырдык. Инглиз телендә йырлау ул кызык һәм балалар яраталар. Шуның өчен күп укучылар яратып, куанып, шатланып безнең байрамга килделәр. Бик зур теләк менән. Мәктәп укучылары инглиз телен бик теләп өйрәнә. Бына ошындай сораулар уларның теләген тагы ла арттырасак. Матур йолага әйләнгән быелгы фестивальдә һәр сактагыса шәп кәеф бүләк итте. Бына ушындай моңлы фестиваль булды. Бахтияр Мансуров, Гөлгина Рыскелдина, Радмир Санголов, Егор Хаббаров. Бик матур язгы байрам фестивальдагы бөтә еңүчеләрне Бахтияр һине лә ихлас күңелдән котлайм. Зур рәхмәт Юлия. Дуслар, ә безгә хушлашырга вакыт җитте. Күңелле шәп сагы Егорлы хәбәрдән ситтә торып калмагыз. Безнең яктарыбызны карап барыгыз. Киләсе ышканга тиклем Һау булыгыз!